អនុញ្ញាតគោរពជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនចូលជាមួយនឹងខ្ញុំរដ្ឋាទីប្រឹក្សាផ្នែកលក់នៃសាខាជីកម៉ុង271បាទជាមួយនឹងខ្ញុំបាននិរោធជាទីប្រឹក្សាផ្នែកលក់នៃក្រុមហ៊ុនលក់រយុនមីស៊ីមីស៊ីមីស៊ីហើយថ្ងៃនេះស្វាគមន៍មែនតើសម្រាប់ការ live ផ្ទាល់ពីផេកផ្លូវការរបស់ក្រុមហ៊ុនមីស៊ីមីស៊ីដែលយើងធ្វើការ live ចេញពី showroom នៅផ្សារទំនើបជីកម៉ុង271ផ្ទាល់តែម្ដងបាទបាទយ៉ាងណាដែរនិរោអូនសុខទុក្ខយ៉ាងណាដែរមករយៈនេះបាទបងសុខទុក្ខបើយើងនិយាយទៅគឺដើរតាមគ្នាទេបាទថាមួយយ៉ាងនេះយើងសប្បាយចិត្តដែរដោយសារតែមានការគ្រប់គ្រងពីកម្លាំងបងប្អូនអតិថិជនសឹងតែគ្រប់ម៉ូដែលរបស់មីស៊ីមីស៊ីយើងណាបងបាទបាទយើងចាំបងលើថារដូវវស្សានេះយើងមានអីពិសេសផ្សេងសម្រាប់ចែកជូនពុកម៉ែបងប្អូនបាទបាទបាទបាទនឹងឲ្យសម្រាប់នៅក្នុងការ live ថ្ងៃនេះគឺយើងនិយាយតាក់ទងជាមួយនឹងប្រភេទ pick up ថ្មីរបស់យើងត្រៃតុនជា extra plus ហើយក៏យើងមានកាដូសម្រាប់រដូវវស្សាដូចបងបានលើកឡើងអញ្ចឹងគឺ promotion សម្រាប់ខែនេះផ្ទាល់តែម្ដងបាទចាចាអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនដែលជាអ្នកធ្វើស្រែចម្ការណាអូនគាត់ច្បាស់ជាមានតម្រូវការសម្រាប់ប្រភេទ pick up នេះជាចម្បងណាអូនគាត់ឥឡូវដល់រដូវវស្សាក៏គាត់ត្រូវការរថយន្តសម្រាប់ប្រើប្រាស់ដូចជាដឹកជីដឹកស្រូវដឹកអីបាទបាទចាអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យចង់ពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យកាន់តែជ្រាបច្បាស់យើងខ្ញុំនឹងបង្ហាញពុកម៉ែបងប្អូនពាក់លក្ខណៈពិសេសរបស់ឡានអញ្ចឹងអូនអាចអញ្ជើញបានទេអូនបាទបាទបងបាទអញ្ចឹងបងក៏ដូចជាបងប្អូនអតិថិជនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតាមតាមទស្សនាការ live នៅខាងក្រោយខ្ញុំបាទនេះគឺជាគេហៅថាជាប្រភេទ Mitsubishi Triton GLS Extra Plus ដែលជាប្រភេទ Full Option សេរីថ្មី2024ហើយយើងមកម្សានេះគឺផ្លាស់ប្ដូររូបរាងថ្មីទាំងស្រុងតែម្ដងបងអត្ថប្រយោជន៍នោះគឺទី1សម្រាប់ឆ្នាំថ្មី2024នេះគឺរថយន្តយើងមានតួធំជាងមុនបាទអញ្ចឹងសម្រាប់សមត្ថភាពក្នុងការបើកបរគឺកាន់តែខ្លាំងជាងមុនដែរភាពទំនើបលក្ខណៈពិសេសកាន់តែសម្បូរបែបជាងមុនបាទបាទបងបាទនិយាយទៅគឺសម្រាប់ model ខរនេះបងមានអារម្មណ៍ថាប្លែកជាងមុនឆ្ងាយបាទបាទ design ទាំងខាងក្នុងទាំងខាងក្រៅណាមើលទៅវាបែបថាលក្ខណៈស៊ីវិល័យជាងមុនណាបាទបាទបងបាទសម័យកាលរបស់អតិថិជនដែលគាត់មានតម្រូវការអញ្ចឹងណាអូនបាទចាឆ្នាំ2023ស្អាតមួយយ៉ាងឆ្នាំ2024កាន់តែប្លែកស្អាតមួយយ៉ាងចាបាទនិយាយទៅពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំក្រុមហ៊ុនមីស៊ីមីស៊ីតែងតែរកគេហៅថារិះរកទៅលើគេហៅថាភាពទំនើបឬជា option ឬជាការ design ថ្មីថ្មីដើម្បីប្រោសជូនអតិថិជនដែលគាត់ជាអ្នកប្រើប្រាស់រថយន្តផ្ទាល់ឬជាអ្នកដែលគាត់មានដំណងក្នុងការទិញរថយន្ត pick up យកទៅប្រើប្រាស់ហ្នឹងណាបងចា៎ហើយប្រភេទរថយន្តប្រភេទ pick up នេះជារថយន្ត model ដំបូងគេដែលពុកម៉ែបងប្អូនចំណាំតែស្គាល់ថាពាក្យត្រៃតុនត្រៃតុនបាទពីឆ្នាំ2008មកម្ល៉េះហើយកម្មភាពនៃការប្រើប្រាស់ក៏ពុកម៉ែបងប្អូនដែលធ្លាប់ប្រើប្រាស់ហ្នឹងគាត់បានប្រសើរអូនជាពិសេសជើងក្រុមជើងអីហ្នឹងបាទបាទបាទគឺមាំធន់ល្អណាអូនឲ្យទៅលើមីស៊ុយមីស៊ីបងទី1គឺបដោតទៅលើប្រព័ន្ធជើងក្រោមទី2បដោតទៅលើភាពធន់និងខ្លាំងរបស់ម៉ាស៊ីនហើយមួយទៀតគឺភាពសន្សំចំណាយទៅលើប្រព័ន្ធសុវត្ថិភាពបាទអញ្ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលមានតម្រូវការជារថយន្តនេះ complete ទស្សនាការ line នេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់ចង់ដឹងថាតើយើងខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនពុកម៉ែបងប្អូនពី option A ខ្លះហើយតម្លៃយ៉ាងណានីរ៉ូតគាត់នឹងជម្រាបពុកម៉ែបងប្អូនបន្តទៀតបាទបាទអញ្ចឹងដំបូងឡើយខ្ញុំសូមធ្វើការជម្រាបតទៅជាមួយនឹងលក្ខណៈពិសេសនៃផ្នែកខាងមុខអញ្ចឹងសម្រាប់ប៉ាណារបស់យើងគឺចំនួនថ្មីការ design មកគឺមានសភាពស្អាតស្អាតខ្លាំងមែនទែនបាទគឺយើងធំអញ្ចឹងធ្វើឲ្យខ្យល់ដែលស្រូបចូលទៅក្នុងម៉ាស៊ីនជួយស្អំម៉ាស៊ីនហ្នឹងគឺកាន់តែមានគេហៅថាមានលំហខ្លាំងជាងមុនណាបងបាទបាទអមមកជាមួយនឹងការរចនាពាក្យថាមីស៊ុយមីស៊ីនៅលើម៉ាស៊ីននៅលើកម្រោប៉ាណានេះណាបងគឺស្អាតស្អាតខ្លាំងមែនគាត់ដាក់បើកមើលពីខាងមុខមកជាមួយ logo បង្ហាញពីអត្តសញ្ញាណរបស់មីស៊ុយមីស៊ីហើយមានឈ្មោះមីស៊ុយមីស៊ីនៅខាងលើទៀតបាទបាទហើយតម្លៃបាទបាទហ្នឹងហើយយើងក៏មាន sensor ជំនួយក្នុងការចោចតឬជាផ្ដល់ដំណឹងពេលមានគ្រោះថ្នាក់មកចិត្តណាអាលើជាសម្លេងយើងដឹងនៅផ្នែកខាងមុខមានលោតរ4គ្រាប់បាទมันត្រឹមតែ sensor ទេបងសូម្បីតែប្រព័ន្ធផ្ដល់សញ្ញានៅពេលដែលមានឧបសគ្គនៅផ្នែកខាងមុខនឹងធ្វើការជន់ហ្វ្រាំងដោយស្វ័យប្រវត្តិកូត្រៃតុន2024នេះគឺត្រូវបានមកពាក់បោយជាមួយដែរបាទអញ្ចឹងមានន័យថាមកសម័យកាលទៅមកសម័យកាលយើងកាន់តែពិសេសជាងមុនណាអូនបាទបាទបងបាទបាទរហូតអញ្ចឹងមានន័យថាពុកម៉ែបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ប្រើប្រាស់រថយន្តប្រភេទ pick up មិនមែនថាជាប្រភេទរថយន្តដឹកតែម្យ៉ាងទេយើងប្រើលក្ខណៈគ្រួសារក៏បានហើយពាក់ព័ន្ធពី function ឬ option ផ្សេងផ្សេងក៏វាទំនើបមិនខុសពីប្រភេទរថយន្ត SUV ផ្សេងផ្សេងបាទបាទបាទជាពិសេសបងសម្រាប់រថយន្តនេះណាជាប្រភេទរថយន្តដឹកមែនក៏ប៉ុន្តែប្រព័ន្ធជើងក្រោមគឺ flexible មានន័យថាគឺនៅពេលដែលយើងដឹកធ្ងន់ក៏យើងអាចដឹកបានទម្ងន់បានរហូតដល់1តោនហើយមួយវិញទៀតគឺនៅពេលដែលយើងជិះជាលក្ខណៈគ្រួសារគឺមានសារគេហៅថាគឺអត់សូវអលក្ខទេជួយកាត់បន្ថយភាពអលក្ខបានល្អខ្លាំងមែនតើបងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនមួយចំនួនគាត់តែអូឲ្យតែ pick up អលក្ខទេអលក្ខហើយ
còn ta xem mẹ mình suy trai tuần ấy cứ bông bông ai chơi mà xả bàn ta tao đôi giờ quay đại dương trong từng pin nhẹ có bông tay chuẩn bị ở thà lan ấy cứ ở sơ ở lẹ tê cắt và thôi kiểu ở lẹ bàn chơi bạn bạn chẳng bờ bông mai bông bông ở trong đằng ở căn tại chơi cho ba hát bên tại ca chơi mà vừa ca xả bông bạc bò thời ổn bạn chân cá ở sạp cô nhung từng pi đi rót có bông mai bông bông ở miền thịt chơi chè đại tuần vừa ca xả bông này luôn ai chơi bạn bông bạn chắc người nhung xung châu mà đo là nay chỉ kiêng tại mà đồ nữa bông bà xem đẹp chỉ kiêng mà dưỡng cứ dưỡng tới design cho mày đại chỉ một viên LED á chẳng dưỡng miên cốt là hồ tới đó bay cọp bà chẳng miên này ha smart phía con cá bông blue play cứ căn tại chỗ mặt chiên bún hói miên một nghe con cá bật bạc ôm với xoay bọc vót mặt hà phê giúp mặt hà phê thế ngay thế hói chi phí xe room cho mỗi cái hai ta bọc vón tầm đẹp pha cốt đầy xoay bọc vót á nè bông bà anh cứ chi bọc vón mày chúng ông mà tha nè bạc bò cột bạc lượng pha chào chẳng sắp tầm miên được chuyên mapi thằng mục chẳng được chuyên những phương ca tài liệu pha đời xoay của bọn tua tay mặt đòn bàn chẳng miên thằng gì xô sầm đẹp ca thôi làm nào về dục về rồi đâu liền á nè ôn chuyện xe rồi đâu và xa này ai ca bạc bó cứ dân khởi tất cả phong phải giảm cái ôn của đời xa về đại miên liền lẹ khắng dân vừa dân ngật tức phở dân ở bậc bạc hơn ca bạc bò hay dân thở ca ở ca chùm nuôi bậc hai tỷ lạng ở rột dân phong đai chẳng là ổn bạn bồng bạn mũi tiên nhâm sông chùm hiệp tạ tôn tư chùm mũi nâng khu lúc này cần một nâng khu làm ổ bê thương ấy chia bậc hết LED hai mũi bên tiết cứ dân miền lâu ta đó bây con xem trên như thế này là bê để dân bạc bò rồi cổ dân quay xì nhố cứ miền sập hiệp sông xa lăng mà đẹp lắm xăng thà mình chưa thà tài tốn á hay bộ phim phượng LED nó cứ phim cho bác chị phượng hoa mà đa ôn chẳng nghĩ sâu mình ha tăng mà cha nè cọt ra prát tăng nè đại cọt mờ bị khối rồi cọt bị mục ấy cứ cọt mờ thường dương cho bác là ôn bạt hay mỗi bên trên nhung sông chuẩn bị hai cái mối này nhung sông chuẩn bị tại tông tư chuẩn mui nằm ở sân tại mà đồng tại sao nằm ở sân chín năm pi pon mà phải bốn ấy co trợ bạn update chuẩn mui nằm ở sân chuẩn hoàn thông mây này chẳng cứ phơi ao rồi dương mà dương can tam miên cầm lắng lang chuyên môn chẳng ở smart phía phòng ca bạc bò rồi chứ smart phía phòng ca chuôn xa ấy xem xế cứ căn tại khăn lo mềm tên hay cầm rất này ca xin mà xuất mong bộ nó này chỉ tu tới xin cho lo phi bỏ mũi tập bằng phần lý tế xong đẹp tay tốn xử lý cho nam phi con mà phải buồn này cứ xin tích mềm tên xăng tha đôi chia rồi dân lẹ cả nạ cổ xa tôi mà chỉ nguồn này lẹ cả nạ này ca xin mà xuất cứ ban lo khăn mềm tên chẳng những châu mà đó phải chùm hiếng tại mà đó nè chẳng chọn đăng tháp này chùm hiếng làm bởi dưỡng dương miên lạ cả nạ phí xe ấy là lưu ca design được phần này chùm hiếng chẳng được phần này chùm hiếng cứ dương mà bẹo môi chùm mùi nâng bộ phết gian con chứ bộ phết aluminium đây chứ bộ phết bộ tập bộ phê đại mơ tới can tài sau sát nâng tẹo tiên được phê dưỡng bạc bó nè ơi xa mẹ bộ phết ấy cứ chứ bộ phết aluminium được chùm hiếng môn nâng tới chẳng rồi cả bạc bò mình tha rau cá thôi đồng nạp lời chung ngay tí rồi dưới ọt lại cầm đại tì thôi cô dương hai lai mong chú mùi nâng cặp bồn ớp rồi bồn hả chết này dương hai lai mong chú mùi nâng xung con của khám mơ đầy mơ mơ rồi dưới căn tè sáng sát nâng tẹo tiên khăn chiếm mùn bạn xung bẹt đọc ra cho miếng cứ sáng sát tự lưu gian con á nào bổng bạn chào anh chàng chẳng ở bờ sắp tam ca ôn đẹp rõ có mình này thả bộ phết pick up mà khưởng đi á cứ mình lại cả nạc phía xe mình khó mà đàn tầng ca đi sáng này thằng mốt tầng bộ phân ở sắp tập hiếp cho mùi những ca ở đi sáng bài được tha còn sắp mấy á nào bạc bạc bộ mặt vậy tôi cứ xong là mình chưa thể thả phía con mà phải muốn cứ lạc đồ mà đến cứ lộ lạc mà tên bà chạy cả bà chia tên option rồi chia bà sân chia bà xếp cứ phía xong chạy chào anh chàng lan những tua thông chuyên môn có mặt tác hiệp này càng sử dụng trái cứ càng sử dụng trái bán khăn chuyên môn bạn bạn xong bây tại bọn ở lẹ cả nạn này càng đi dành cái chỗ cái dương hai lai môi chuyên môn đường chrome đất sản bạn hay cái tà lọc của chỗ này cứ thông nghe sử dụng ca mưu phá lấy này bạn nhưng nguyên sử nhu bạn sử nhu chứ bởi phía LED điện hay nơi cái chỗ dưới đôi chuyên mình blind spot bạn miên blind spot chẳng được bây đà miên dương mơ nó không có chọn cơ như thế vì sẽ đốt nạ được của mình này bạc bò này chung vinh luôn dưỡng vì năng lốt chia sẻ nhà gì ở dân đang blind spot và đó sẽ nhà được biết là mình cũng nãy là bóng chào ông cha bụt tôm pra cho mùi smart thì yeah. Bà trên chỗ là dưỡng sau nó không có ba cái được không có bộ bánh
còn là dân thuốc cao lọc năng ăn lọc chị cao sẵn chà chứ nghe xua sẽ nhập cục mai bông bông đại biên dù quán ấy đừng đáy 700 hồi tha vô sau trên kỳ cập báo còn cho chất chẳng ngại thay chị chất sắp xong thì mai tới dân ăn ăn lọc bạn chà vậy tôi cứ bảo phiên nghe xua chà chà ông chà chân nhóm xung chô mà đoàn đập này thẳng cổng tôi lưu bảo bọn chương cổng mà nè bông chà chà chân nam bì bọn mà bệnh bốn đi cứ dương cặp và thôi chỉ tiên là đó pi sẽ lập đại thưa ơi nè bạc bò để qua para chỉ lẹ cả nè cô xa nắng á cha cha ông cha cứ còn tại đó pha sụp phim cứ ăn sơ cả lẹ tì có vấn đề chìm nuôi không cặp và thôi chỉ tiên dương thưa bô mà dương vì dương thưa bô mà dương ai can để thông chính muốn cha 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 bạn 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 có thấy đội chỉ tiên tích đặc ban chờ anh ta đặc ban là tao này cái gì còn đây dương thưa bô mà thông chính muốn cha chui sầm luôn là bây giờ dương prai chỉ lại cả nạ của xã là bố bạn chống bệnh bông mới tới miền nam không bị à sỉ một đề dương một bảy bảy nào một bảy dương viên chỉ tiện ở tập trung sẽ là bạn bạn bông đôi chia mình sơ phùng đôi lửa là ổn bạn bạn chống viên thai ở bộ phim chuẩn bị up mùi nít mình tha lẽ cả nạ của xã lẽ cả nạ đất cư dương ai thở phải ban cục sàn kịp hơi tận ban cục sàn kịp lời mong chống ở nơi không ní cư dương viên cái hai là bật hai tai mùi này này đại đại bảo phiệt sơ sản mũi cứ từ lời bảo phiệt option trai cho chị lại extrap là đại dương đại bốn con bốn extrap là đại bảo hai pi option là bảo trai cho extrap là như thế nào bảo dương thở bông pi nó đại ta cùng mai bông ôn chậm ở trên nằm tình vậy tha làm mình cặp tăng cái nào bảo bông mũi của bạn bảo bông pi của bạn có bảo tai bông pi mà dương cứ dương bảo chỉ mượn bảo bon sơ lệch for w d two mấy tha cả bạc bộ bảo dương từ lời bảo bon cặp tăng mình lâu trọ bùn vậy bạn rồi dương đặt tay cứ miên tạm bày vậy thì bạn có bà ta sao mày ạ trái tốn cứ dương thơ ban hô trọ buôn vẹp xem xem thì nhiệt bạn lưu tham minh trái mốt tiết thời ổn trái mốt minh hô trọ phẩm phơ là một bạn minh thao phẩm phơ mốt chân minh thao phục mai bông bông ai sẽ lệch ban phục ở sàn phía phơ tận ổn thì tớ mơ bây giờ dễ tới tệ tôn chùm mùi năng y cố bạc bông là lực phơ thông bà đá bạc bạc bông là lực phơ cú lực sách lực phốc bạn người ta có ở được rồi thưa lời thưa mọi người rồi thông thông đó là một bạn mình thang cục sản phẩm lời ở cục sản phẩm lời bạn ạ phục mai bông phôn rồi được na bạn đôi nhị tiền đấy cho người thợ ở ổn bạn bông bạn ok nhóm sông chào anh đang sầm nua bông pro bốn sập hèn còn xua tá pi pon mà phải bay nên pi pon mà phải buồn mùi na là lẹ chiên năng ai bông sầm đẹp tẹt tông tơi chỉ mùi nước phê là lẹ chín năm pi pon mà phải buồn ý cứ dương thưa cả update vì can đặt cặp và thôi phê là lẹ chiên chín năm pipon mà phải bảy á nè bông chín năm pipon mà phải bảy cọ sơ là lẽ này còn một tay chín năm pipon mà phải bốn dương thừa ở việt cam tài loại chuyên môn từ tiền bạn chắc là bờ sân chị bông pro đại cọt của mình nó cái nông thể như thế bờ sân bông trong đơn ở cam cái chụp ba hết bông ăn chơi màu visit sâu rung khắp ôn là bây thừa ca tê trái chạy sài bàn bạn bông bạn bông chơi màu chị mong của bạn bông chơi màu sạc hà là tập la của bạn đây bông sầm khán ở ta ti tăng mùi na nơi chết cả lại bông bông ăn chơi màu bạn xong bây giờ chị kiên như thế nào bọn chị kiên mà hôm nay càng cười nhé cô trơ ban mà vẽ môi chưa mùi nhưng chị kiên LED đài bạn cứ LED đất sát lăng mà tên là biết được bạc bộ bì dụng á bạn hay dương miên đôi chỉ sensor khối camera khối đó bạn dương miên sensor nó phải càng cười buôn crop camera nó phải càng cười mà crop chưa mùi nó biết được dương cho hai mùi chung vinh tiết nó phải càng cười nếp bà bọn sạp hiếp dương miên bà bọn retro traffic ở lời của mình này bạn chương nó biết được dương chênh vi chờ nọt miên ốc sạm mà tôi đi cơ mà nâng đào cho cắt cho anh xem nơi không chậm ngày nào mỗi viên chào bao nhiêu lần được cái này nếu bà hai nhà nghệ bạc bao nơi thằng nóng cứ đâm hà bà miền ốp sạ bà trong miền thao căn và miền thiệt mì sru rất là ổn bà bông bà ổn đại thừa ca trộn trộn được nông tì xa rồi có tì cả lại na đại dương mình ai mới khơi chứ nè bà về đại miền bà nhà hai mù ở lan rồi có miền này na xong cắt ấy cứ về để thích sử nghiệp ở lớn bà bông ổn thừa ca bông thủy ạc một chợ chạy trên phi cho nó rất là ổn bà mùi bên tiết ca rơi chân là càng cơ dương thở ban bằng thay cho mùi spoiler đại thua rồi dương dương mưa pi càng cơ được mưa pi chìm hiền máu cứ can để sọc sàn mưa tới can để lịch lúa nè bông và sàn bông và hay có phết mà sân bông bông cắt ở ôn tính á và phết clean đi sàn lắm cái trong miền này không phải đã ôn sẵn đại thang có phết mà sân và clean đi sàn ấy ở đôi đại ban cho miệng trong sân update cho nó thay mấy nấy cứ chia vào phết mà sân mùi đã thua ai cầm láng kháng bàn chỉ bị xét clean design chỉ mình ta chui ai được dưới nước can để ngắt cặp nâng cặp và thôi chít bồ mình ta chia tu tớp sai để tranh pi xì mang được dưới nước miền xa thiệt bồ mùi đầm bầy ở parkour đại vi parkour là sự tốt
ozone ណាចាចឹងរថយន្តនេះគឺមានមុខងារមួយជួយកាត់បន្ថយអាប្រព័ន្ធ emission មកវាហ្នឹងណាចាចាវាជួយសម្រួលដល់បរិស្ថានមួយដែរបាទអញ្ចឹងមានន័យថាកាន់តែប្លែកពីសម័យកាលទៅមួយសម័យកាលព្រោះអីដែលស្វាប្រភេទរថយន្តនេះដូចជាយើងនៅក្នុង Euro 4អូនណាបាទបាទបងបាទចាអញ្ចឹងមានន័យថាលក្ខណៈពិសេសរបស់រថយន្តនេះគឺបើរៀបរាប់ទៅมันអស់ហើយណាអូនมันអស់ទេគាត់ថាការធ្វើការ live ផ្ទាល់យើងបង្ហាញពី option ត្រួសត្រាសមួយចំនួនក៏ប៉ុន្តែភាពលំអិតភាពចាក់ស្រាយបងបងប្អូនដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍ហ្នឹងអាចអញ្ជើញមកទស្សនាយន្តផ្ទាល់ឲ្យក្រុមការងារដែលគាត់ជាអ្នកផ្នែកលក់ដូចជាយើងខ្ញុំទាំងពីរហ្នឹងបានជម្រាបតាក់ទងជាមួយនឹង option លំអិតជូនបាទតាក់ទងទៅជាមួយនឹងគេហៅថាការបកបោសាកល្បងឲ្យដឹងពីសមត្ថភាពឡានហ្នឹងដូចជាអ្វីដែលយើងបាននិយាយអត់ចា៎បាទអញ្ចឹងមានខមមិនពុកម៉ែបងប្អូនជម្រាបសួរទៀតទេអូនបើថាថ្ងៃនេះបងដូចជាលើខាងខាង Micro Finance Mother Finance គាត់នឹងចូលរួមក្នុងការផ្ដល់ព័ត៌មានជូនពុកម៉ែបងប្អូនសម្រាប់ការគម្រោះឡានបាទបាទមានបងមានដើម្បីឲ្យកម្មវិធីច្បាស់ខ្ញុំសូមផ្ដល់នូវទូនីតិនេះទៅខាង Mother Finance បាទគាត់ជម្រាបពុកម៉ែបងប្អូនជាមួយនីរ៉ូនវិញបាទបាទបាទបាទបងអរគុណច្រើនអរគុណច្រើនបងអរគុណច្រើនបាទជំរាបសួរបងជំរាបសួរសុខសប្បាយបងសុខសប្បាយបងប្អូនប្រហែលជាប្លែកបន្តិចហើយអញ្ចឹងមុននេះយើងធ្វើការ live ក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែយើងចង់ធ្វើឲ្យមានភាពខុសប្លែកពីមុនយើង live តាក់ទងទៅជាមួយនឹង option ហើយហើយក៏យើងបានចូលរួមអញ្ជើញបងប្រុសដែលគាត់មកពីខាង Mother Finance គាត់បង្ហាញពីលក្ខខណ្ឌដោយសារតែមានលក្ខខណ្ឌល្អមែនទែនអញ្ចឹងបងសូមណែនាំខ្លួនទៅអតិជនតិចហ៎បងបាទជាដំបូងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរបងហើយក៏សូមជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់បាទខ្ញុំបាទបញ្ញវុឌ្ឍខាង Christian Mother Financial Japan PLC ហើយថ្ងៃនេះផងដែរនិយាយទៅយើងមានគេហៅថា promotion ពិសេសមែនទែនជាមួយនឹងខាង Mitsubishi មកបាទបាទបងបាទបាទហើយបងជាមួយនឹងអត្រាការប្រាក់ពិសេសមែនទែនដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអត់ដែរបានជួបប្រទះពិសេសយ៉ាងម៉េចបងជម្រាបតិចមើលបាទហ្នឹងហើយបងនិយាយទៅតាក់ទងជាមួយនឹង promotion ជាមួយនឹងដៃគូសហការនេះគឺនិយាយទៅខាងខ្ញុំចាប់ពីថ្ងៃនេះរហូតដល់ថ្ងៃទី31ខែកញ្ញាគឺពួកខ្ញុំផ្ដល់ជាអត្រាការប្រាក់ 7.7% ក្នុងមួយឆ្នាំរហូតដល់ 8% ក្នុងមួយឆ្នាំអូពិសេសពិសេសខ្លាំងមែនតើបងប្អូនអ្នកនេះ 7.7 ណាអត់មានងាយមានទេអញ្ចឹងដោយសារតែខាងបងដែលមកពីខាង Mother Finance គាត់ធ្វើ promotion ជាមួយនឹងខាងក្រុមហ៊ុនទេបាទអញ្ចឹងបានយើងផ្ដល់ជូននៅអត្រាការប្រាក់ពិសេសដែលមិនធ្លាប់មានពីមុនបាទបងបាទហ្នឹងឯងបងអញ្ចឹងតើតើអាចជម្រាបតាក់ទងទៅជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌក្នុងការរំលោះមួយចំនួនបានទេបងបាទបងហ្នឹងឯងតើតើជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌការរំលោះអតិជនគឺយើងអាចធ្វើបានទាំងអតិជនជាអ្នកធ្វើការក៏ដូចជាអតិជនជាអ្នកប្រកបរបរបាទបាទបងបាទហើយនៅក្នុងនោះដែរតកតងជាមួយនឹងឯកសារទៀតសោតគឺយើងតម្រូវជាមួយនឹងឯកសារมันជាច្រើននេះនិយាយទៅมันសំញាំទេបាទបាទបងបាទនិយាយទៅគ្រាន់តែអតិជនគាត់មានជាប័ណ្ណបើកបរអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណឬក៏សភៅគ្រួសារការងារជាមួយនឹងលិខិតចាក់ប្រាក់ខែគឺគាត់អាចស្នើបានបាទហើយបើសិនជាអតិជនដែលគាត់ជាអ្នកប្រកបរបរវិញគឺគាត់យកតែចំណូលចំណាយរបស់គាត់3ខែចុងក្រោយមកគឺយើងអាចសិក្សាជូនគាត់បានបាទបាទពិសេសខ្លាំងមែនទេចុះបងបងប្អូនមកជំនួនគាត់ចេះគាត់តែងតែបារម្ភគាត់សិក្សាអន្តរជាតិប៉ុន្តែគាត់ចង់បានឡានក្នុងរយៈពេល2ឬក៏3ថ្ងៃអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងតើតើខាងបងនឹងតាក់ទងទៅជាមួយនឹងការប្រសេះអីលឿនអត់បាទបាទបងនិយាយទៅតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រសេះខាងគ្រឹះស្ថានយើងខ្ញុំនឹងធានាជូនមកលឿនជូនអតិជនបាទគឺអត់ឲ្យខំម្ដងទេអាចក្នុងរយៈពេលបើសិនជាអាចលឿនមែនតើអាចរយៈពេល2ថ្ងៃទៀតក៏ថាបានដែរ2ថ្ងៃបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នា2ថ្ងៃបានឡានយកទៅប្រើហើយពិសេសខ្លាំងមែនទែនហើយរួមជាមួយនឹងអត្រាការប្រាក់យ៉ាងពិសេសត្រឹមតែចន្លោះពី 7.7% ប្រចាំឆ្នាំរហូតដល់ 8% ប្រចាំឆ្នាំជាប្រភេទអត្រាការប្រាក់ល្អខ្លាំងមែនទែនបាទបាទបាទបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់មានចំណាប់អារម្មណ៍ទៅលើការរំលោះជាមួយនឹងខាងធនាគារហិរញ្ញវត្ថុ Mother Finance បងប្អូនអាចតម្លាក់ជាលេខទូរស័ព្ទមកឬក៏អាចសាកសួរនៅក្នុងនេះក្រុមការងារនឹងផ្ដល់ព័ត៌មានលម្អិតជូនបន្ថែមដូចជាឲ្យខាងបងគាត់តំណាក់ត្រង់ទៅដើម្បីជំរាបពីលក្ខខណ្ឌលម្អិតជូនបងបន្ថែមទៀតតើការបងប្រចាំខែប្រមាណលក្ខខណ្ឌនៃការចូលរួមប្រមាណត្រូវមានឯកសារអីខ្លះ
ការសិក្សារយៈពេលប្រហែលថ្ងៃបាទបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលមកដល់ពីប្រម៉ូសិនរបស់ Triton 2024 Extra Plus នេះបន្តិចអញ្ចឹងបងប្អូនអ្នកគ្នាប្រកាសជាដឹងហើយថាតម្លៃដើមប្រហែលតម្លៃដើមគឺ $46,900 ក៏ប៉ុន្តែក្នុងខែ7នេះបងយើងមានការបញ្ចុះតម្លៃនៅសល់ត្រឹមតែ $45,500 តែប៉ុណ្ណោះបាទ $45,500 យើងមានថែមចាក់មកសូត្រមកពេញបាទថែមកាមេរ៉ារីខតថែមស្លាកលេខវែងជូនបងប្អូនអតិជនទៀតនៅក្នុងនេះគឺយើងមានផ្ដល់ជូនដូចជាការថែទាំដូចជាការបដូរប្រេងម៉ាស៊ីនរយៈពេល1ឆ្នាំឬក៏20,000គីឡូបាទលក្ខណ្ឌធានាទូទៅ3ឆ្នាំឬក៏100,000គីឡូបងបាទបាទអូខេអញ្ចឹងយើងចូលប្រហែលជាអាចចូលទៅដល់ផ្នែកខាងក្នុងបន្តិចចូលទៅដល់ផ្នែកខាងក្នុងយើងនឹងជម្រាបតាក់ទងទៅជាមួយនឹង option ពីជួរទី1ជួរទី2ក៏ដូចជាលក្ខណ្ឌនៃការរំអត់ទៅលើការរំលោភផ្សេងៗទៅបងជឿបងបាទបាទតើបងសុំអញ្ជើញបងឡើងហ្មងបងអញ្ជើញបងឡើងហ្មងបាទហើយចង់ដឹងតាក់តងទៅជាមួយនឹងអារម្មណ៍បងបន្តិចថាតើកៅអីជួរទី2របស់ Triton នេះនៅពេលដែលបងអង្គុយអាកៅអីនេះទន់ស្រួលអង្គុយអត់មានភាពទូលាយអត់កៅអីនេះអង្គុយមករៀងក្តោបខ្លួនអត់ហើយការអង្គុយនឹងរៀងតម្រេតអត់អត់ទៅត្រង់អត់ទៅអីចឹងណាបងជួយឲ្យយោបល់តិចមកបងបាទនិយាយទៅបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានឡើងមកអង្គុយនៅលើពូកនេះមានអារម្មណ៍មួយថាគឺ smooth បានន័យថាវាផាសុកភាពបងបាទបាទហើយតាក់ទងជាមួយនឹងពេលដែលយើងប្អាយទៅវាមិនកោងក៏វាមិននេះទេបងន័យថាពេលដែលយើងប្អាយទៅគឺវាស្រួលបាទហ្នឹងនិយាយទៅគឺខាងក្នុងឡានក៏ដូចជាកៅអីនេះគឺវាផ្ដល់ផាសុកភាពមែនទែនបាទបងបាទតាក់ទងជាមួយនឹងការដែលយើងធ្វើដំណើរកំសាន្តឬក៏យើងជិះផ្លូវចិត្តផ្លូវឆ្ងាយចឹងណាបងបាទបាទនៅផ្នែកខាងលើបងសម្រាប់បងអ្នករួមដំណើរនៅផ្នែកខាងក្រោយយើងមានម៉ាស៊ីនត្រជាក់បាទយើងមានម៉ាស៊ីនត្រជាក់នៅផ្នែកខាងក្រោយទៀតបាទយើងអាចតឡើងតលាក់សីតុណ្ហភាពនៅផ្នែកខាងនេះបានມັນចង់ឲ្យខ្យល់ខ្លាំងពេកឬក៏ខ្យល់តិចពេកយើងអាចតឡើងតលាក់បានបាទយើងស្រីត្រង់តាមចិត្តដែលអ្នកខាងក្រោយបងណាបាទបងបានសំបីតកន្លែងដាក់អីវ៉ាន់តូចតូចក៏មានដែរសបូមែនតើដាក់ទូរស័ព្ទដាក់ iPad អីបានទាំងអស់កប៉ៅគឺច្រើនណាបងបាទបាទរុនសាកថ្មយើងមានរហូតដល់3យើងមានរុនកតុយបរិ1 USB Type C USB C អីក៏សិតតែមានទាំងអស់ដែរបាទយើងមានអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ប្រើ iPhone ក៏ត្រូវអ្នកដែលគាត់ប្រើ Android ក៏ត្រូវបាទនិយាយទៅបានគ្រប់សេរីបងបាទបាទបាទនឹងឯងបងនិយាយទៅនៅផ្នែកខាងក្រោយដោយសារតែចង់បង្ហាញពីការអង្គុយទេបាទបាទដោយសារតែ pick up មួយចំនួនគឺរៀងការអង្គុយគឺអត់សូវល្អទេមានន័យថាកៅអីយើងត្រង់អង្គុយយើងចង់ចកេះហើយ space ក្នុងការដាក់ជើងក៏យើងតូចដែរបាទហើយកៅអីរបស់យើងគឺទន់មែនតើបងបាទដូចបងបានអង្គុយអញ្ចឹងបាទចុចទៅគឺទន់ល្អតែប្រភេទគូស្បែកបងយើងមានធ្នាក់ដៃបងអាចកលាក់ធ្នាក់ដៃមកបងជាអ្នកញ៉ាំកាហ្វេឬក៏ភេសជ្ជៈអីបងអាចដាក់កែវកាហ្វេឬក៏ភេសជ្ជៈចូលក្នុងនេះបានបាទបាទបាទបងបាទអញ្ចឹងសូមចូលទៅផ្នែកខាងមុខហ្មងបងបាទបាទបងបានយល់យ៉ាងម៉េចដែរបងតាក់ទងទៅជាមួយនឹងដៃចកោតអីផ្សេងផ្សេងណាបងតាក់ទងមួយ Triton មួយនេះដៃចកោតគាត់ទៅថាស្រួលនៅក្នុងតាក់ទងជាមួយនឹងការកាន់ក៏ដូចជាការ control ទៅលើដងផ្លូវអញ្ចឹងណាបងបាទបងបានបាទសម្រាប់តែចកោតនេះគឺយើងអាចឧបមាថាបងរៀងទឹះណាបងអាចលៃតឡើងតលាក់វាបានបានកុំឲ្យរៀងទឹះជើងឬក៏ទឹះជង្គង់អីអញ្ចឹងណាបងបាទបាទយើងអាចតឡើងតលាក់វាបានដកទៅមុខទៅក្រោយអីបានណាបងបាទហើយដៃចកោតនេះគឺនៅពេលដែលបងបើកបោនៅក្នុងល្បឿនណាមួយគឺណែនហាប់ណែនល្អខ្លាំងមែនទេអូបាទគឺមិនឃ្លោងទេបាទបាទនៅលើដៃចកោតគឺយើងមានការកំណត់មុខនេះជាច្រើនក៏មានដែរបាទបាទបងអាចភ្ជាប់ជាមួយនឹង Bluetooth ឬក៏ប្រព័ន្ធ Apple CarPlay Android Auto អាចមើល Map មើលអីបានយើងអាចបញ្ជាទៅលើការតេឬក៏លើកដាក់ទូរស័ព្ទនៅលើដៃចកោតនេះបានបងបាទបាទបងបាទប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធកំសាន្តដូចជាស្ដាប់ចម្រៀងតឡើងតលាក់ចម្រៀងក៏ដូចជាគេហៅថាបដូរពោះចម្រៀងទៅមុខទៅក្រោយអីយើងអាចប្រើប្រាស់នៅលើដៃចកោតនេះបានបាទបាទគឺមិនចាំបាច់ចុចទូរស័ព្ទឬក៏ចាំមិនចាំបាច់ប្រើនៅលើ touch screen នេះក៏បានដែរបាទបាទអូមុខងារតាក់ទងទៅជាមួយនឹងការកំណត់ល្បឿនថេប្រព័ន្ធ cruise control នៅលើដៃចកោតនេះក៏មានដែរបងបាទអញ្ចឹងឧបមាថាបងឡើងផ្លូវល្បឿនលឿនអញ្ចឹងទៅ
ọt chọn ở chọn lư lư na mùi để bong chọn bàn ấy bong ai cầm nọt bàn chọn pet pet bàn bàn dương cầm nọt là bươn thầy bàn bàn dương chọn pet chọn cau rồi của bàn này bàn hay nó bây để dương ba tư bữa sinh chỉ miễn ôp sạn là hai càng mục rồi chuyện này đang chạm bán à lợi chỉ xử lý ở dương đắng đừng thua ca chọn frank để swipe vật chun bong bàn cái lái anh sẽ lấy mà sân để chạm bong cô dương chạy nếu phải càng cõi cứ dương miên mà số thì mạnh nhất nếu phải khám mốc cứ dương miên pi số xem thì bóng sẽ chỉ nhẹ bạc mồ nó bóng ai sẽ đây cái ai được chạy bạc bóng to bán sẽ nhẹ nhóm nó nhung trong từ chạy có bán trong cái ai được bán nó mình chạy toàn việc nghiệp bán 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 hay room mau cho mùi nhưng ca đi giải mốc cứ thua mấy nhưng thua mốc bài bèo cái này piano khí bóng còn là bà còn là thua ca cho tới chẳng cứ mình đây tha cứ sửa không ca pra ip xem bán vì tới tiệt tông chỉ mỗi năm bật tông cả đôi chia khi mà chẳng luôn là thật là không phải khẳng định cứ vậy tới cứ sưu mình tên thì mỗi tiệt tông chỉ mỗi năm lại bài to mà này thay còn áp chạm bài từ ao chung ngụ được ấy mà này thay còn là chạy đáy cứ dương ai cầm nọ bàn tầm hồng chẳng là bằng bàn số mấy thà công tơ và hữu bom miền để bom mới cô vi miền tầm hôm thông này bà chẳng rõ ca và hai bom miền rồi có ca bom miền rồi có ca ở lời chia sẻ lên ý mỗi cái dương mực hơn chỉ bà đây bà hai rồi chỗ này cô bảo vệ môi trường mùi đường carbon vô sản phẩm chọn còn đây bọn chỉ tu tới ông bà mẹ tha rồi chỗ đã miền bảo quản thì phim ảnh nắng được về đẹp cho con thú với con là lột nhà ở đây dựng đang ngay trong tiếng dương là đang thắt con mùi na thu con mùi na khoác cho lên chẳng rồi chỗ này viên đang bảo hàng nhỏ thả lấy con thằng buồn thằng một thằng rồi chơi đám nặng con mùi na thu con mùi na sơ cho bà mẹ cả lỗ ấy bà mẹ cả lỗ viên đang bảo hàng nhỏ bông đang tập bà mùi bên tiệt ở châu mà nó xem mẹ bảo phê bảo ập lên tích trong bảo hành thì bảo ập lên bảo ập lên ý cứ pra cho mùi đồng bảo phê bảo ập lên của mùi về ô tô của bán nhưng pra chi bảo phê lên này của bạn này ồ bạn chẳng được bây giờ bóng trong qua trong trên trong ban cầm lăng khác bóng ách pra lên này của bạn này có bằng tay mãi chứ thì sao ta rụt dưới vì cầm lăng khăn xe bay cầm lăng bàn hô tà rôm rồi bài xa buôn house power nó bóng rùm bà rùm cho mùi cầm lăng rồi mùi cầm lăng rụt bảo vi nước bàn hô tà rôm rồi xa mãi thay bạn bọc lấy bao dương và mùi vẽ lấy đáy và mùi vẽ lấy ô tô dương miền bà con không được ca chui là về dân châu cho nó để xoay vào quát của miền này bà con chung lưu không ca lăng cho nó cà phê mà nói tu lan là mà khỏi nào để xoay vào quát của miền này bọn bạn dương miền bà con chung lưu không ca bạc bộ tạm sản phí play đẹp ban chung miệng muôn nâng tình chân cho mùi nâng bông xe rồi thả dương miền ở y cố dương miền ở nọc mó dương miền ở gravel dương miền mát snow sen ipsen ban là hỗ trợ bằng phần một đó là tập đoàn sản phẩm lời và bọn capital cứ dương prai chỉ phổ biến capital super select for wd2 để dương miền buôn vẹn dương miền ph dương miền buôn h lc là buôn lc bong trong ph này cứ dương rút bằng mùi ba là bướn bằng màn của bạn này ấy xem mẹ buôn ấy nó cứ dương rút bằng pi là bướn lươn và chẳng rõ ca cách vì ph mà buôn ấy nó là bướn cơm rồi nhưng cách cho bình cho màu bạn một trăm bạch chục lan thì bạn hỏi lẽ khăn đi là bươn khổng xam sập bông cạch cho bên cầm áo bàn bạn chẳng anh ấy nó phê đại dương chụp nó phê đẹp lâu dường của bạn mồm mồm nó dương ai phà đi bạn còn đáy xảy mẹp lẽ khăn thì buôn cứ buôn ế ớ buôn ở là xì ní cứ nó phê đẹp chụp hông khăn đó nè bóng bạn chứ nhưng phà tăng thì buôn đi tư có bàn tay chạy xa đáy nhưng nè đã quạt bạc bộ mà chỉ muốn play của bạn như này rồi quạt bạc từ tăng từ tăng thì bảy tăng thì bảy và tăng thì bốn cứ chỉ tăng bằng thèm và cứ căn tài lọ điện và anh có nói cái dương miên và còn điện differential lọc chui không ca lọc con lọc này càng rồi là bốn ba ông bà mà ta lấy con là càng rồi con cho phòng mũi con mũi chết hào bữa miên và con lọc con càng rồi đấy con lại hào nó viên đường vừa cháu nó viên đường chúa nó viên đường tung con tung con con mà tay nó viên đường bong cho chẳng ấy con lại hào bị đầy nó viên vừa này người ta viên luôn cầm lăng được còn là chụp phòng ấy thôi là nó viên miên cầm lăng càng lại khăng mặt phim cà rồi trên vì học rồi trên vì cà chụp phòng nó càng lại khăng và càng lại khăng bản thân một nghề không ca xạ thì mua ớt xài hoài là trái của miền này bạn bây giờ lắp lệnh vô tù sở ớt lệnh vô xài thẳng xạ mà bọn đá chỗ này mất cứ miền ngoài là trái xạ bạn cái lái xạ thì mua ớt của miền này thạp ê thạp xí cứ sạch tầm miền thẳng ọ bạn chẳng bọn ở sông trường miệp mà đoàn tiết để xa tập bếch lắm miền bọn bộ này có từ tại chỗ mà thơm mấy nhất ấy bạn có đọt bàn tam đàn bị đào màu chẳng xong mà bọn trường miệp đi lạc hàn bọn hàng mà nó phải nằm tích bạn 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 kẹo tao mua tra ca prạ ca và xoay càng thì bạn mình bạn chung một tích chẳng năng này bọn ở quân tràn chẳng nhóm sông ở bạch chịa
chạy tông chỉ muốn những lẽ khăn nơi khang cứ tham ăn ở phái năn mà xa tiết chun bom pháo này còn từng bàn châu mà tụt sàn cào như thế nào bạn bạn vậy tới đây xa tại dương bàn chập đại cúc như chỉ muốn những khang mình xem một thứ anh chấn khang Kristan còn bàn ở bên trong là tra cà phạ mua bị xem mình tên xem gặp khang mình xem bị xí cứ vậy tới cứ tra cà phạ chập pi bẩm pờ chập bẩm pờ phía rồi hội đo bẩm bảy phía rồi nè bông tam phát ở bên tam nhom thuộc phu cam bông tra cà phạ này cứ bị xe khang mình tên bàn tra bông bẩm pờ bông hay cam xe cam nghĩa được chỉ bông lượng làm mình bi ngay bàn bông bàn là bàn lo làm vậy tới cứ phát sự việc chun nhiều xem gặp đại quạt màu bong đồng luôn là khang Mitsubishi nâng tay đồng bạn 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 hay dạ bê đồng luôn cứ như ban là hộ đo bằng phần nam bong bằng phần nam bong bạn bạn bong bạn ô lộ chẳng xem nhà bát tệ chỗ này còn miền chẳng nào bảo đảm tệ tông chỉ muốn nâng cao đồng luôn là nâng khang Mitsubishi cứ ai à, rùa rón tới bộ đời xa tha khang của mẫu sân phụ nhom khang Kristan ấy cứ đo chun ban thầm từ ngày sam sập mui khai cả nhà tỷ bạn bong bạn chẳng xem nhà bong bong để quạt chạp bảo đảm ai thôi ca tầm nẹt tầm nóng tua thôi được ai tẻ lẹ lấy tu sáp xạ xu không cầm bắn đi cả bàn này bà bà chẳng bong pro quật đang chuẩn bị tẹt thông từ chuẩn mùi đang lẹ khan bị xếp bọc hàng mà đầu phai nán bà bà hỏi mùi bên tiết bong sông xu tịch bong quật quật bong chia ra tận ai có xu tẹt thông một ca đồng lúc hoạt ra ca phạm mạch mạnh mạnh bong chuẩn bị vậy chẳng bong bong sông chui và hát tích tích mà bong bà vậy tới tẹt thông một ca phạm cứ dừng cật chún pi bầm pờ chật bầm pờ phi rồi không mạch nam là hộ đo bầm bảy phi rồi không mạch nam mà sân chỉ dừng cật chỉ khai vĩnh cứ việt sơn chật học sập ram phi rồi từ sơn chật học sập bầm bảy phi rồi không mạch khai bà bong bà chứ bong hỏi xem mẹ bà thấy chỗ này còn chị nơi ta mà nàng khác con ai do ba này bà đi kia bong ăn ấy tỷ bà tại sao tại bong con tại chỗ khác còn hẳn còn nơi khai hết lúa kiệt ao tê ca sát xa nhẹ nhảy và bé thử nhà ai xa tam lan che tam lan chỗ cứ ọt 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 chẳng thấy thấy bọn tê bộ đa xa lấy dương chia bọc quan đi thoát cả đôi chia bọc quan sâu này điều khăn chẳng tiện tôi chỉ muốn ai xa bọc phụ quát cứ con thể thoát mà đồng bây phụ dương sát xa tập phần năng đi bạn ọt đôi tìm môn thử nhà ai xa tam lan đưa cầu miên ca bật ấy nâng cư việc bà chẳng hạn bà lấy xuống này chúng mình thấy bông bông quật là miền ai cả sáng đó còn là có thoát nha ở tam phổ quan tây nam đưa cô nhà tam na của bà này ở đà bàn mà đó hàng hàng bông người cái đôi chị yêu quật cái thà sưu là mà chăm cho rồi ô bông qua ai cả sáng đi qua ai cả sáng luôn nhưng anh nhảy bàn tha pi pi muốn dương sao mai ca này phải chạy cả với chuyện việc toàn áp đẹp đi chẳng rõ ca cho sực xa từ là tại chôn khá cứ tầm rồi ở chỗ đó thì tăng chứ ngay tam khai để thôi chẳng ai biết biết khác đi nhóm thuộc mà thị trường còn dễ còn thuộc đài còn hai còn ra còn do tài lan mua xong lúa trong mặt hai một bán còn ai cái lan cho lan cho lan cho lan cho thì mỗi hạt pe từ hàng còn gì nè thuộc cà phong rồi chỉ hạt pe từ hàng Kristan mà câu cái này mà thâu đây từ chu quạt phong bạn có một tay sắm ép hàng mà đầu phải nắn cứ bắt đầu là tham gia xuống mình tên thọt rúp thọt ai cả sáp nhà từ tam telegram sắp xa hói pi ngay ai cho lan từ ba ba này ô clang mình đen bông ok bông bông đó cái này anh chăng mà đo tẹt tông tới chìm mùi nâng promo sân lan mình mà đón promo sân lan nơi so trâm buôn mơn pram pon pram rối buôn mơn pram pon pram rối cứ miên tai sầm lấp nơi không khai bẩm bờ này tì chăng ô bẩm mà thả lấy bông bông có trong ban lan có bàn tay cầm rong ăn không khai bờ lấy khai bởi ba bông bông trên mà mơ lan hai thưa ca cọ tóc tôi chăm khai bẩm bầy bông bông bao lôi sọt mà tinh có bán bọn con thua ca đầm lúa chìm mùi nâng khang mother finance của bạn đài bạn dưỡng ọt cầm nọt tới ọt bọn con cọ hồi sơ bẹp khai bầm bấy bọn con ai sắc xa dơ lán của bạn này đầm bấy của tụi bạn bầm mô sân á nè bọn bạn nên cái này cô bụng mùi tì đẹp play sơ bẹp people mà phải buồn nên so và lo sơ bẹp dưỡng đại và anh xem bạn tiến là bọn bạn cứ tì lì cái lãnh tì lì nơi khang cổ nó có miên cái lãnh đã này lại đã đọc tập cái dương bàn đại bàn đã đo pi cái lại xem cái gì lời chung nghiệp này mình cái chọn đấy cô dương miền một nghĩa bà cắt chậm nắng không hạn đại mong chẳng ông bà thay dương chi pi thằng một kia miền này thằng rồi còn ngoài pha mong chỉ tu tới bữa ăn miền là bà con ô tô đơn mình những cái trang trang này bà đấy sao mẹ của chọn đấy ở đây bị chui cắt bằng thôi cả trang này bà nó cắt bằng thôi ở cột nặng mũi đây chẳng bà bông bà ok chăng xem bong bong đại quạt ở miền sầm núi bóng ở ai tầm lẹ chia comment xạ xu nơi khung ở ca live toàn địa bàn tại sao tại pekla
បងជំរាបទៅតើតោងមួយ option តើតោងទៅជាមួយនឹងលក្ខខណ្ឌនៃការរំលោភហ្នឹងគឺកន្លែងហ្នឹងបងដឹងហើយប៉ុន្តែនៅ option មួយចំនួននៅលក្ខខណ្ឌមួយចំនួនបងអត់ទាន់ដឹងបងអាចសាកសួរនៅក្នុង comment នេះបានណាបងបាទបងសុផាណាគាត់ថាជីហើយស្រួលណាស់ត្រៃតុនអរគុណច្រើនបងអរគុណច្រើនអឺបងស៊ីណាតគាត់ថាឡានស្អាតអរគុណបងអរគុណច្រើនឡានពណ៌សស្អាតបងអញ្ចឹងយើងសុំទៅផ្នែកខាងក្រៅតែម្ដងណាបងបាទសុំយោបល់បបងតិចណាបងបាទបងបាទនៅពេលដែលបងបានឃើញឡានផ្ទាល់តើតើចំណាប់អារម្មណ៍របស់បងមិនដែរទៅលើការ design រូបរាងនៅផ្នែកខាងក្រៅឬជា option នៅផ្នែកខាងក្រុងដែលខ្ញុំបានជំរាបត្រួសមួយចំនួនមិញណាបងសុំបងឲ្យជួយយោបល់តិចមកបងហ្នឹងហើយបងនិយាយទៅតាក់ទងជាមួយចំណាប់អារម្មណ៍ខ្ញុំតាក់ទងមួយ Triton ប្រភេទនេះណាបងនិយាយទៅគឺស្អាតតាក់ទងជាមួយនឹងរាងរៅនៃការរចនាក៏ដូចជា option ខាងក្នុងដែលខ្ញុំបានតែបងបាន introduce បានណាបងបងនិយាយទៅស្អាតមែនទែននេះបើសិនជាមានលុយផ្ទាល់ខ្លួនឯងអាចនឹងទិញមួយយកទៅប្រើដែរបងអត់ឲ្យបងជូនតម្លៃពិសេសបាទបងហ្នឹងហើយបាទបាទតែខ្ញុំជម្រាបមិនចឹងឆ្នាំមុនរូបរាងផ្សេងស្អាតមួយបែបប៉ុន្តែឆ្នាំ2024នេះមកផ្លាស់ប្ដូររូបរាងថ្មីស្អាតមួយបែបចឹងណាបងបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាសម្រាប់ការរំលោះគឺយើងរំលោះបានរហូតដល់7ឆ្នាំជាមួយនឹងអត្រាការប្រាក់យ៉ាងពិសេសជាមួយនឹងខាង Mother Finance អញ្ចឹងត្រឹមតែ 7.7% ប្រចាំឆ្នាំរហូតដល់ 8% យ៉ាងខ្ពស់បំផុត 8% ទេជាមួយនឹងថា Mother Finance ណាការសិក្សាគឺមានរយៈពេលត្រឹមតែ2ថ្ងៃទេបើសិនជាបងប្អូនគាត់ចាប់អារម្មណ៍សិក្សាបានទាំង24ខែខែក្រុងបាទ24 25ទេចេះតែផ្លេចបងណាបាទបាទហើយមួយវិញទៀតតតងទៅជាមួយនឹងប្រម៉ូសិនក៏យើងមានប្រម៉ូសិនដែរតម្លៃនៅសល់ត្រឹម45,500ថែមស្លាកលេខវែងថែមម៉ាស៊ូតមកពេញថែមកាមេរ៉ារីខតខាងមុខ control ជួយបងប្អូនមួយឈុតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនឯគាត់ចាប់អារម្មណ៍អាចចាក់សູ້បន្ថែមទៀតបានបងអីបងអញ្ចឹងមិនត្រឹមតែត្រៃតន2024អេក្រាផ្លាស់នឹងមានប្រម៉ូសិនទេត្រៃតន GLS 2024ក៏មានប្រម៉ូសិនឡានលក្ខណៈគ្រួសារ Expander Cross Mitsubishi Xforce ក៏ដូចជាត្រៃតនស្រីឆ្នាំ2023 Pajero Sport នេះសឹកតែមានប្រម៉ូសិនដាក់បញ្ចុះតម្លៃការថែមជួលដូចគ្នាបងហើយអត្រាការប្រាក់មិញហ្នឹងណាមិនមែនមានត្រឹមតែត្រៃតននេះទេបាទបងបាទមានសឹងតែគ្រប់ម៉ាដែលរបស់ Mitsubishi បងប្អូនអាចធ្វើការរំលោះជាមួយនឹងខាងមកដល់ finance បានបងហ្នឹងហើយបងអញ្ចឹងមុននឹងធ្វើការបញ្ចប់ការ live ខ្ញុំសូមឲ្យបងជំរាបពីលក្ខខណ្ឌបន្តិចទៀតដើម្បីជាថាជារីម៉ាញសញ្ញាចុងក្រោយជូនបងប្អូនអស់គ្នាណាបាទអញ្ជើញបងបាទណែបងអញ្ចឹងជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមបញ្ជាក់នៅលក្ខខណ្ឌភាសាទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានជ្រាបកាន់តែច្បាស់អញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងការប្រាក់សម្រាប់ខាង Mitsubishi ដែលជាដៃគូសហការនៅខាងទិសឋាន Mother Finance នេះគឺខាងខ្ញុំផ្ដល់ជូននៅអត្រាការប្រាក់7.7%រហូតដល់8%នៅក្នុងមួយឆ្នាំអញ្ចឹងបងបាទហ្នឹងហើយហើយមិនមែនដូចបងនិយាយអញ្ចឹងមិនមែនសម្រាប់តែ Triton នេះមួយទេគឺសឹងតែក្រុម model សម្រាប់ក្រុមហ៊ុន Mitsubishi តែម្ដងអញ្ចឹងហើយនៅក្នុងលក្ខខណ្ឌនៃការមូលគឺយើងអាចស្នើបានរហូតដល់7ឆ្នាំបាទបងបាទបាទហើយតាក់ទងជាមួយនឹងសេវានៃការសិក្សាគឺយ៉ាងយូរត្រឹម2ថ្ងៃបាទបាទគឺ fast service ជូនអតិជនដែលគាត់ស្នើនៅខាង Mitsubishi នឹងតាមបាទចុះបងមួយទៀតលក្ខខណ្ឌនៃការចូលរួមមុនតាអតិជនគាត់អាចចូលរួមមុនចាប់ពីប្រមាណភាគរយនៃតម្លៃឡានឡើងទៅបាទនិយាយដូចជាបើតាមខ្ញុំដឹងចូលរួមតិចដែរទេតើអត់បាទបងបាទនៅបងកន្លែងនេះគឺពិសេសអីក៏ខ្ញុំភ្លេចជំរាបជូនបងប្អូនដែរគឺនិយាយទៅគឺចាប់តែ10%ឡើងទៅទេបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនកាន់លុយត្រឹមតែ 10% នៃតម្លៃឡាន1បងអាចស្នើជាមួយនឹងខាង Christian Mother Finance បានជាមួយនឹងឡានខាង Mitsubishi បានអញ្ចឹងណាបងបាទបាទបងបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាការចូលរួមចាប់ពី 10% ឡើងទៅរយៈពេលបានរហូតដល់7ឆ្នាំជាមួយនឹងអត្រាការប្រាក់ពិសេស 7.7% ប្រចាំឆ្នាំការសិក្សារយៈពេលត្រឹមតែ2ថ្ងៃឬក៏3ថ្ងៃទេយ៉ាងយូរបំផុតបងប្អូនទាំងគ្នាបាទបាទ
អញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចាប់អារម្មណ៍បងប្អូនអាចជួយមកទស្សនាយន្តផ្ទាល់ដែលមានទីតាំងទី1អឺជា Head of Fleet ផ្ទាល់នៅក្រោមស្ពានអាកាសផ្សារដៃហុយឬក៏នៅផ្លូវសហព័ន្ធរុស្ស៊ីណាបងទី2គឺនៅលើផ្សារទំនើបជីកម៉ុង271នេះផ្ទាល់តែម្ដងមួយទៀតគឺយើងមាននៅខាងសាខាខេត្តសៀមរាបសាខានៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងក៏មានដែរអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់នៅជិតសៀមរាបនៅជិតបាត់ដំបងបងប្អូនអាចឈៀងទៅមើលនៅបាត់ដំបងក៏បានអាចឈៀងមកមើលនៅសៀមរាបក៏បាននៅអ្នកដែលគាត់មានទីតាំងនៅជិតសូរូមកន្លែងណាអាចជិះមកមើលកន្លែងនឹងបានអូខេអញ្ចឹងជាចុងក្រោយខ្ញុំបាទនិរោធអរគុណសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាការ live បាទខ្ញុំបញ្ញវុឌ្ឍសូមអរគុណដូចគ្នាបាទអរគុណច្រើន